Dominus vobiscum. Et spiritu tuo. Lectio Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. Exurgens Maria in diebus illis abit in montana cum festinatione in civitatem Iude, et intravit in domum Zacharie et salutavit Elisabet. Et factum est, ut audivit salutationem Mariae Elisabet, exultavit infans in utero eius. Et repleta est Spiritu Sancto Elisabet, et exclamavit voce magna et dixi, benedicta tu inter mulieres, et benedictus fructus ventris tui, et unde hoc mihi, ut veniat mater Domini mei ad me. Ecce enim ut facta est vox salutationis tue in auribus meis, et exultavit in gaudio infans in utero meo. Et beata quae credidit quoniam perficientur ea, quae dicta sunt ei ad Domino. Et ait Maria, magnificat anima mea Dominum, ed exultavit spiritus meus in Deo Salvatore meo. Verbum Domini.